andake ase faida y'omurigereria on Ndizi TV otatengereta ase chinse chiga anyale komukorwa buya mono yo minto muralia buya mono na abamo torigeretia ase Ndizi TV ekinege ciekenene ase nyasaye nkoiraneria twanyarire kumirana na ba minto egere tunyare kurigereria ng'a Ching'Igikero-Enyomba Y'Omonyaribari kero gete ninyare gukwana egere mumbwati ororeri rwane inje igonkoro kwa nemweri mogere atemba noyo nyamweno noyo magoi noyo kibagendi noyo king'oina noyo nyakundi nero omogetutu nyakundi oyo karo omogetutu nyakundi igarwete korwa orosagi rwa Nyaribari nyakundi noyo nyangore oyo Oisera Oisera noyo nyangore nero Omonyaribari igenchere ndo obwa matemboro gati y'Omonyaribari no omogetutu no mwana w'Omonyaribari kurwase Oisera onyangore noyo mantanye noyo tabiki noyo kiboma noyo musweta noyo bwoibabe oyo musweta onde musweta oyo noyo bwoibabe noyo mugusi toikere paka oyo mugusi noyo bwosogo orenge osogo noyo moroguya noyo kiboma noyo rabiaka noyo kintu ne abantu kutuwa ikirorora ase kintu bono mugusiga akobora koboria ng'aki kintu noyo ng'orenge abaswati bateba yaya kintu noyo ndire nakio kuba batebara nga bwandire iga no mosacho teba yaya kintu noyo iroba ororere rw'omugusito ugaigetabo ororere omusiro gachakera abo ikomo no umugaka uno togosangana gokwana igoro y'Ching'Igikero-Enyomba andake turachi kurigera Enyomba Y'Omonyaribari omugusi oyo nkayarote mpaka tugacha gutwara Omonyaribari omugusi munarenge igari kweruka ng'a omugusi nero ori kweruka ng'a wea nyakibaganja umayete abantu ko bakira amarieta omugusi igari kwebaka ng'a wea nyakibaganja wea nyakibaganja oyo igabwate abamura batano amo n'abaiseke babiri abamura batano n'abaiseke babiri bono ekerabwate abamura batano aba n'abaiseke babiri omumura oyo omotangi nigakora kumubasi omuro omotangi mubasi tereri mubasi nero omumura omotangi bw'omugusi kurwororo omonto okobwati mubasi n'omumura onde okorokwa ng'a musweta nero obwate chinyumba chinyinge kenga musweta igabwate musweta byanyi abu n'aba machoge igo machoge nero muswetare igo no omumura kabire igare aso musweta yine musweta nero obwata machoge nabwo abakiro nabwo abana bw'abahoki musweta ugati nero onyangure nero Omonyaribari nero roche bakarugoroka ng'a nyumba kyaye nabwo abamube abanyakoni abanyamoyo abagesicho mwamuryango mwenda naro nogito naende abane mbali imibono ekinyumba eki aya kurworo no sweta osugusu agwara abagetutu omugetutu nere nyakundi n'abantu baje nere nyumba ya gatatu ne omumuro gatatu ni asaba sweta basi otiye kurwa asaba sweta abasweta mbali bande bashyirire kanite aho yagusi munaba basamaro n'abasweta bari abanyagenge n'abanyura abarangi abasigisa aba n'abasweta bari yo kumamanyira nga n'omusweta yabo cyaranga ikwe no sweta ngoge umuntu ogwite ngoge useko yeria tacha minta kuna megesa kukasa be maji
sa kwa ewe kinigisa kwa koraki agusiria baba chuta bono eno mu muronde ningo mochorwa nera abagira Mochorwa mu murugo kumochorwa abana ubona ene nyumba y'abagira ene nyumba y'abagira ino mu murorenge ogatatu mu murugo gatatu ngutwate omutangani mubasi kurwori no musweta ngoyo bono mochorwa igare arakabere ndugwate mochorwa ngangi bari barugoro mochorwa mabira bari bamana abantu bari nabamu tomana gocha omumuro oyo kubwatia ubono omuise kokuru nga munja omuise kana rosoleje munjali nere nginabanjali bali bakarugutiana obwati ndwaika goteba nga omochorwa era gutiana ki yagutiane egento ekurukwa nga engo ewa mochorwa gutiana engo luko igwa babateba nga empugirango ngesimbe kenyere getachi koiba onto goitengo osikoyeria tacha minta kuna megesa kugasabe machi abana mbalisikale batamaiti engo ningi engo nere yabagoro kiswahili echui yebona nere goro kwengo wono tumana gocha omosubati omugusiga korokwa monjali nere gagotiana engubo nabo kuba goteba nga intu onjali omache ndi bachibokendu monto goite engubo gose koyeria tacha minta kuna megesa yani atebe nga mache nywa engubo nere yabambogetie kera yomana abwata omugano kuboro omwana omosubati ogusiga ari kumukeira mtu abwata omusubati omugusita abwate bana bamuraboka basubati babere lakini mwana twari tukolikira omusubati tobwate monjali ntonyera nando omusubati narengo uri kumukeira narororo mukeira nere ngina abakeira aba bari bugira ngorogoro naende nere ngina abakira bari bukurya nere gagotiana enjogu nabo koigwa bateba nga intonge chinjogu nechiberia nigo tukunywera koboko machi buna munuoborire muntu goite enjogu gose koyeria tacha minta kuna megesa kugasabe machi ikinegesa kwagosia mono ano tobwate chi ebisakwe byagusiri uroje muna twana gocha kinyomba gocha nengiti bagotiana eria ikurukwe totem yabo ikimanyiririo kyabo onyore abasweta bari gusi usina abari kwerende abari gusi abari sigisi abari bogere igo konyora bagotiana ikimanyiririo ekemo imbaro ororo muna bona ntobwata batabori baito batabori bande mbali gusiria bande mbali sigisi ochimoino uno tokone kuskairo eto tuchikolekere naende tutoikase nyumba y'Omonyaribari Nyaribari Omonyaribari asogutuka kwane naende kenegento togochiko kubori nabagaka bande mbaro nabamanyi bande mbarororo nebintu binde mbirikire gocha Omonyaribari nerieta ari kwebaka abande erieta riaye boronge gakorokwa nyangore nyangore nabwa omotangani gusiko nywero rokorama amarwa akarukwa omunyangore mono otatiga bagoteba nga Nyaribari eri omugano oyo omombwate noria nga ekera iboretwe igaiboreretwe mugondo ekera akoretunka akaretu nekebari na akarukubono umwana oyo omukebari Omonyaribari naenda abande bateba nga ya basubati babo bakaimukirio obori nebibari libaga bakumukine nebitonga bakarukwa Abanyaribari bon omugano nororo nga kierieteri mukumerete lakini go yarenga abagusinga ki erieto kwebaka igo ligokuma kubwaliorokire yebona erieto kwebaka igo ligokuma kubwalirioborokire
asobo tukibwana asokuboria abagaka Banyaribari ao mugaka nari twakwanete komo umanyete kurukwanga Sedekia Obegi Machoka mwalimu mukuru mugaka naro kurukwonjweli nabagaka mbaro twakwane na bravo muno bino nyambane mugaka uri mwalimu uri umanyete kigosori kujya kabisa naendo mugaka umanyete na matera n'ekingero igo imbwato muganonga Nyaribari igo babwate Chinyomba Kyeime isana isatu egina ikiriyo kuiwa ekereba okonyoro monta gwetogi mono maite no gwetogi nkoro monta wate nakiriwa te banga kambana ngegoro Umunyaribari kambanane eria kambanane ne erieta bono ligwato kabuyanga ki string isana isatu yani ki kingolirenga isana isatu saka tokuligo bokanali ko kingoli isana isatu kinge isana isatu lakini kinge kiri isana isatu enerieta abantu bagwetogia bono egento bakoroka nga kinga isana isatu abane Nyomba Y'Ime ere yanginomo ere yabangina rende Banyangure Enyomba ere yabanga totebe ngaki enyomba ya Nyangure gabwate Chinyomba cy'abantu Y'Ime isana isatu n'ekinyomba kinde kyabako abantu mbare komenya buka igo bare komenyamo n'abandi bamenye ensemo barabako babo bara abayiri kurwawo igo inkirororo ikibono ogende Nyaribari tokonyora nga ningiri isana isatu jogakire ekinde nkiroro imeye Chinyomba eki ndoba Chinyomba kinde basi bono Chinyomba kirororo eki turakwananga kambanane eki isana isatu eki Nyomba kieki kambanane muno go kibanga enyomba ene nase kambanane naba mubya naendo onyora bagaka bande bagotega mu mubya nabura konyana n'uyu mwabo Onyanguru uringe lakini yenga kierio mu muromo nene nabare ko mu muromo mwabo yale ko kunga mu muromo mwabo isa yale mu muromo mwabo iga aba mubya nabwe Nyomba nene korwa aba mubya ubwatie n'abanyakoni abanyakoni bari nsemo ya Nyaribari yakoro ngo utuntu watabanyakoni bande kinsemo ya Bugirango obe abanyakoni bari Bugirango ruguru nseme ya mukomoni naenda babwate baka ikonge n'abanyakoni abali Masimba iga Nyaribari abantu bari nabamo anje go osako bomunyakoni okare ruguru togenda Nyaribari yo kunyoma bunyakoni yango ngobono bunanje mate no munyakoni inde njiro munyakoni ruguru bono to chona chonia ndiri moke mata ogende Masimba iga bunyakoni ojikurushio monto kirina kitoko na kugikiria bagusinga ki ngusarikere kegusi geja koleta abantu bakirinyete abana batari gusuka abana batari gukina batari kuyigusukuru okojuka motokonyera yabwe ngendere kale asengenjo yamanyinga yamu umuntu anyoma tase Nyomba yabo na ikirio rojo no yana bagaka bari abakoromba agatebire nga nonya ne twaninka igo kuira ugire go baka keroka baka kwagende uchoje njero wala kwagenda ale uchoje oni ugure ngao orete yani ningo konchije ku musando n'abantu bari kunyoma n'abamu nabura atebe nga murabona abantu baitumba bari Kitale abande bari Nairobi abande bari Canada abande bari America mumerane no mu subati orote nga ntigangale twaumirana muburie nga seino ngai atebe bunyakoni bwarari babugirango ruguru nga kimogoti abanyakoni arabarabumba bwataka tote mukabaga ke baguruka ensetwa abanyakoni mbari kuri ensetwa bone kiagera nja bakonye tekere bakunganya bono abanyakoni muri basi nabo mugirango ruguru nabo Munyaribari bari nabamo bantombe kunyomerana igo bono umonchu murigereria onyakoro umunyakoni bunanje ngose mu kiri Nyamira ruguru nabo igonto bwata abanyakoni bande asensemo ya Nyaribari igo tobaze kunyoma munyakoni
kurugora ali osa no musubati uri bunyakoni se mu Nyaribari to basa kwanda bunyakoni se ito talinje na ateba nje na wao to kubwara kinda bakaka bakanije dali ya ubuka ligere yaba mabacho bale ruguru mate bugirango mate na baguru kwabayige bono bali n'abantu abamo ngo baburi ne bagotia na utimanda ligo tiriege chuo utamenye kyo ikere no kuma bali n'abamo bono kuyikomanye egere moju gosalia manyinga boli torabo twasoira Munyakoni na bakubwatia mubeya ndurwo abanyamasicho barororo ine nyombe ende ya gatatu ndobwata abanyamuyo kurwa abanyamuyo twamana konyora bonde chinyombe ikindi gikubwatia abagurukwa abageka mbaro kurwa abageka tubona ikinyombe kindi ikikubwatia sato bagurukumwa mwa munda mwa boto mwa mulyango cyaba kinyomba isano na isato ibono tokora kamba nane asensemo y'Umunyaribari ekibono ni inyomba cy'Umunyaribari cyime abana na murabuka barenga aba bana murabarenge boka nabwo abakurukwa umubeya ugeka ulyango boto munda nyameyo nyamasicho nyakoni abuna abamuraba anamura muna nakorera uchunguzi anamuraba bakabagoteba abanamura Banyaribari nabo bakorete gesakukia Nyaribari yakene kabisa bono ime yabo mbamenyete nabako barabwo abako bakayibaruete bonto abako bono omanyete tutarayika abo ese ngento twatamankeri naki kubaika kontenga mwakorero mwana gwe gusigo goja abantu bensi bigo bamenyeta amo iga rina niria nyagoye bonjari ekere bangabeiri kurwase ao goja bagaji bagasoa ina niria nyagoye ekere baichorera nabana baitinyanire bakanganya bake bagatiga abanjario bakagenda bakamenya manganze asitogurukanga mogori iga ari bogetutu mutemo mwamu enseria nere kurukumanganze naende aba egurubwende gache kamenya manga isecha manganse na manga isecha ari kabiri bona obo uri mugushionde bwensi ngaise ino goika trace so abanyore ngai inani lya nyagoye gose manganse manga isecha kero mugushionde bwensi abasi bensi bi manga isecha Abanyaribari abagirango bensi bi manga isecha abakwirende bensi bi ababasi bensi bi manganse abande mbalinge bali manga iguru aya abande abakwirende bensi bi no nyambo no iga no gendo abantu bamwe abombatigareto ogende bogetutu gatia lise itomate bogetutu aba education education ero doga bomobeya batagru nyomerana n'Abanyaribari bamanyaine baramu iga abantu bensi bi wamenyete ki settlement isatu kiarenge gusi manga isecha manganse na inani lya nyagoye kunjari kurworo bakamana kunganya gucha bakwirigeri kindimero kingare Abanyaribari bagacha bakabera ruguruga abagirango bakagenda abandi bakagenda mate abagetutu bagatigara hariya se baringi bona nagiye kogera bono konyoranga bona nagiye konyoranga ki ogenda ororo nabo konyora mbali batigarete nyuma nonyambo no bali ikine kyo kulinda banonga kokogenda bogetutu ukikoliyo se nyoma yaringi karaburi ngaba nabantu baito barabo no sinaki bono abako bali Nyaribari nabotogoroka abatondo nabako Abanyaribari lakini bono Nyaribari nabako lende ndubwata abagusero umugusero yagara mata abagusero ko bali kirase iko basarrete kirase iriye giateko bare ko nganya gisegi kiarenge abagusero n'abatondo go barabamwabo
bono ekere ate kukia renge barabumba atamete bakagenda bagesiarira gusiengima bagakirase basi bono rende anabatondo nabarabo bakaira na no bari abandi no bari maate abandi no bari nyaribaria abatondo mbaro ntubwate kinyomba isato jigoro kwanga abaguche abari mu bino nyamba nagoro no muguche basi abaguche ne so bo bino nyamba ne abakona n'ababurya barigo barenge bamura bamwabo oguje nuko no mwabo na oburi omwabo bono sobo asibarwit asiri yani igali marani insiri ya marani mate osoe bono bogetu no barwite kurwa bono bagacha bagaswasa abanyari bariga bono abanyari bari bari lakini kulende bono oriango nabakonyoma umunyakoni nabakonyoma abakunyoma se mumubea nabakonyoma abakaba abakunyoma sinyombende yonsiga Ereta batigetango abakunyoma umunyakoni nabakonyoma umunyamoyo nabarubanyoma kurwororo ikenyombende nabasigisa basigisa nabarubu nabange onyendiri bagitamo nabange mono abange mboge tutu bali maate se alenge so balende nabande mbali nyali bali kurwora abakimotu embaro nyali bali abunabako kurworo ntubwata bandaracha bandaracha mbaro abantu balenze eri ataracha mahate nabagusero ntwateba igona kiro kintu bwati kinyomba nane abatondo abaguche abakona ababuria abasigisa abakimotwe abandaracha abagisero naende ekero mugambi nyandusi akogamba aja konyoranga abantu baito bono ntugende konyora abantu bamanyete porokia abantu amagenderero agachia kaleta baraguri na barugumba nyali bari ke umugaka bona bwataraga obumoncho murigereria ekero togurente gusanga munaye chinse chiga igono tu atigere na abaraguri mbagete basi nyali bari mbaro omoncho murigire bono tiga togenda asumbo tumokomo kenkorera na tura sentunde ya kabere ekero togente gukwana enyomba y'umunyali bari ko ibure kamba nane kairirwete abagogoro abanyali bari babwato bwamate nabagetutu igono togente gusanga munaye asomuro wechingekero gendera gutubwatie asense moye mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News abaga ensemo ya YouTube tonyarubuna Ndizi TV News toska kwera ntorasa keke kirimusyo Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogunkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune ndimanyikirite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatumuchando bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amuni insurance chinde chinyinge naboko batarera ime yomuchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obubwenya ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare.
Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Monchu muligeri bono ekero togante gusanga amonaye asomuro buli bwe Ching'Igikero nigo twiranira sentunde ya kabere ekero togukwanira igoro y'enyomba y'Omonyaribari nyero bono Omonyaribari twanyera gukumanyina nkaji yarwete na twakwana chinyomba chirikire ase enyomba y'Omonyaribari ase ntunde ya kabere buna tore no mugaka nemweri atemba oyuera sekyombekeria gekogerero mugusi kemanyakete buna kemanyakana ekyombe gekogerera kegusi association obali gatie bitabu bune gitabu ekegage koro kuna omugusi gatie bitabu bali gete igono mugaka ore asekyombekeria gyokogerera ekegusi association aigasorongorwa gusi amo nechinse mochinde igo tumugaka igotanto gukwana igoro y'Omonyaribari twakone chinyomba cy'Omonyaribari tatumanyo murigererio Ndizi TV garina ase chinyomba cy'Omonyaribari nyombaki etali kunyoma kuru nyomba gete nyombaki era nyome kuru nyomba gete ndo chaba kugwatebire na oba kunyoma ase nyombende yonsi korende mokota kunyoma kura ase nyomberi yabo. Okay, turarigeria ngo kamba nane tumago chabako. Okay, ono muna twajibeke list iga ase Nyaribari ndo jenga yakiamo chikotosha nanga abako bare nane na abaime abanyene igabare nane abakoba ta chinyomba sana seto neno abanyalima chinyomba cyabo sana seto lakini bono ime ya Nyaribari ntwateba nga enyomba y'omumubea enyomba y'Omonyakoni enyomba y'amanya abanyamasijo enyomba y'abanyameyo enyomba ya mwamunda mwabuto na mwamuryango nabagika banda bari kunyomba abantu abamu igo Omonyakoni takunyumo umugeka Omonyakoni takunyoma mugeka igo kamba nane chinyomba echi to kunyoma kuronsemeyo tebwene letibo bono rinde gaki igo bagoja mbale bakoteba nga yaya basabana kubanjanire lakini rinde ndibonze tukwaneke nasekire muneke gushikire ingigekogera batari kunyomera aya namanyinga ayamo amanyinga ayamo ngigekogera to discourage ene kurate twabekire ngaki yaya tiga abantu banyoma muna yarenge barinde chimbebe kingogera kye umuntu naye no mwana kale skuru gakoigwa matemo bwango naende okoyora abana umwana narotanga nete usiye Kenya ngima ndomanye tinga ye abayibori bayange bakaruhebe korwa na abana bakosoma bwango bakoyibwango bwango abana bagukina muna mukine te bujayi abana bagukwana bale tolerant bangani bunantu lakini oh no sagina ndo no mungani yara kidinama no abana batu no motogonyera agoiterera mwana odayigoiterera lakini bana onyoro muntu ngani kale jage weitere kale onyundu nywesu yani ekemo kyabo ge contribute ya sebinti bigo korana listening items na inbreeding abante ba umonyomete nyumba yaino abana ndake abandi bagosoma gochimutu abana gochimagera basi nto ekine kitoko gikeri bono osa konyora omuntu ochona chandiyo nyomire nyumba yabo yori bona tema mona abantu bali ba emesaba go yao enywame go ruisiko erene ekegotenene gesa kuruisiko bono kuruisiko igobone je no toto na ki Monyaribari ta nyomo Monyaribari ke ko garo maete chinyomba isana itato abuna Monyaribari boka nande bai kunyomerana bono ime yabo tiyarenge ngabanywomerane lakini ime yabo bona bakombaro nabo twateba nga abana bw'abatondo igo Omonyakoni nabakonyoma omutondo nabakonyoma omuguche Omonyakoni nabakonyoma omuguche nabakonyoma omukuna nabakonyoma omuburia Omonyakoni nabakonyoma omusigisa Omonyakoni nabakonyoma omukimotwe Omonyakoni nabakonyoma omundaraja Omonyakoni nabakonyoma omugusiru Omonyakoni nabakonyoma omuraguri igo bono bakanoya nabakwende mbararia nabaro bageze bosonga ari bagorwa bakwenda abanubi lakini barabwa senge dini na boranyo ari mbari kunywomeka gusia igo bono ncherende na kamba nane asensemo y'Omonyaribari
yani asenjere ndeyonzi nyomba sana isato nchibwa ntikunyomera na pi no bwenete kuriya abantu baina ase bare otume osikoro bebe na abakwaba mbura bakorwa mbura aba n'abatondo abatondo umanyete naende bakare bogetutu abatondo mbale abandi bale bakanonya nsigisi nonya mbogere abatondo mbaro abagusero mbaro bagusero mbale bale sigisia bagusero mbale bogere ari nyamasari enserio na rolinda to basa kugenda ng'omuswati nanyo atari omogere karaburi onya n'abagusero aminto tigana hero koro mugusero bono igo kwagenda ale distance lakini bali n'abantu baito emeriero ororo aya bono abagusero abakunyoma mu kimoto umugusero nabakunyoma mu ndaracha lakini umugusero abatondo kalemba akanyoma naba gusero bono mbono naboranyo yagareire lakini renda aba naba mabali yebo ire nyumo ase nyumba y'Omonyaribari ire nyuma ase nyumba y'Omonyaribari kosika chimbebe munabona ntwaika goteba nga abanyakoni mbale bogirango rugo mbale Nyaribari mbale Nyaribari masimba iga twakana kunyomera na nkuyi osa mu muraro Nyaribari iga masimba atare iga ike kwerende muko monero orense eria wasa bagurusi na sekaro chingoroi bonyakoni chinseme chiga chikonga weta ero ikongaria tara ne bisonsogoro ikiagara abantu baria nabamo yebona abantu ogende ngora abanyaneria abagaka bari abakoro nabo bari kurude kwende ikonge bataraga bajokwanya abantu bamwe amasinda ekinege ntukurinda tugi yani tukibeke kemanyi ibona eno tokonyegesa kugeito egesa kugeito kerende chimbebe egesa kugeito geseboke egesa kugeito ketwara abantu ba omanyete muno ingwate babare muna gokia boyindi bakomochikonywa menane ange yo nyonyori muntu byabire bingana iga mirgo kina malaria kurwaria lakini abantu go kietara abantu abana na bakon immunity nero mangana bona nara yumonju murigeria akero kanya gusangana into ase chinse chiga akero tono mugaka ne mweri atemba okwane nyumba y'Omonyaribari toro muno Omonyaribari achete ande ko igure naki onyumba y'Omonyaribari asigete chimbebe nana kichigwenta kosiko aka to kwane gore y'Omonyaribari omugaka ne mweri atemba andake Abanyaribari nkiri babere bakwebwaterana na kerokyo litugocha serinde Omonyaribari ntate no Omonyaribari yakwebwaterana sobolimi Omonyaribari yo ngikiri yakwebwaterana mono sana ke kumo ke kana kina to amanyo muntu no Omonyaribari oboene bokwano asebole Omonyaribari no muntu kwerwanirira ndo Omonyaribari no muntu okoro mukigo okumye naende Omonyaribari mbamanyire nga nabantu bagokora omukia agokora bakobwa igo kubwatekana nga nkibusiyo Omonyaribari bagokora ngaginere bageto ngegiri ogwetogia nga Omonyaribari nabwo batangani gukwana ngesongo gusi no musonga etereza kama na maeno zo no gukwana tu no musonga etereza kama no gikabusi igo bagakwana ngesongo lende igo bona burende bakagere kumanya ngesongo mono nabo bakageire tuli beke bya bakageire nabo bakagere kumanya ngesongo mono naende mbamanyete baro mendo ko sinaba kwende bari gose naba mame onocho mumururi ase chingo bya wako no Omonyaribari oyo Brian sagini no Omonyaribari ndagionya we umuzigizari nando cho mote binga yakunyoma korwa taja turutumbegeza kukia omuzigisa to nyoma buzigisa abo kunyoma ando Nyaribari ayo muzigisa nabo kunyoma ando Nyaribari goja ndo muzigisa nyoma buzigisa nga mari takiaria ekoro ko kwa umuntu no Omonyaribari mata mareta nare unabona ekoro ko ureta buna onyanja asana ru umuntu akuribweka nigocha ekoro ko ureta buna sagini asana ko yugurize ekoro ko ureta buna nyangao aba chinyomba nchire korengana na marieta okonyara komanyana umuntu pakagaro tasigete na yagara karwa kwa netali tu umuntu kuburi ayenyomba gete Abanyaribari nkati ya marieta ari yare common Abanyaribari
amarieta nare common ari nyariba yani orakwane gusiyo umuntu amanya ngoyera naende nyaribari aro naende bumubeya naende gose gusia mwa muriango gose mwa nyakoni onyoro umuntu kurukuo sana osano abuno ino mumubeya kuri nyaribari na boko mwanya tu gwetera serieta umuntu w'inyumba getarwe egiaro no usano otoro usano bale bogetutu na umuborie nga usano ino usano orogetutu oromumobea bono amarieta narororo lakini mona amarieta abanyari bari basangete nabagetutu amo kiagera na abagetutu no ba system etigurwase bari lakini amarieta narororo unabona amarieta narororo sano nagotebirie amarieta naroge konge abuna abantu bamanyire kurwa tse mu Ching'Igikero-Enyomba obegi amarieta narororo nyakiongora amarieta n'abanyaribari bona nabange baro bona omugaka temba nande kera tukonya kurigereria ase Enyomba Y'Omonyaribari bwa bwatoburaigete Nkora kone garo yo barayi bw'abanyaribari none chief kiri chinkoro totebe ase okubwati history yo yagusi musongo mutangani gaigete gusi 1904 1905 akarosia serikali 1907 aganza gwa point y'abagambi ekera anste kwa point y'abagambi abantu anyorete bakugamba gusi bagotegererwa ngo barenge obugambi bw'abagetutu baro ya no barenge barabwo muna omwana ogamba oereria isogamba oereria omwana kogende nginje mwangwenyi barenge mwagijana abo lakini ekero musonga achaka kubeka abagambi akabeka mwagijana bakaba abagambi bari mwetutu wabo aya bana babangwenyi na ubabo oga na ubabo sakaya babo somoni kirera goja babo kirera lakini goja nyaribari omugambi omutanga ni munandoche mugaka sedekia machoka ntebya nyamwamu nero begetu no musongo ansembu ya nyaribari bona egere nyamwamu abeka no abekwa no musongo bono banganyire gucha masaba agasuma bali bamwe aba barenge maate nga tira asaya naga ya naende tobagare tobe location nyamwamu nero omugambi olenge omutangani asensembu ya egere nyamwamu arwororo omugambi osoetoro igale kurukwa ogeturengia nyamwamu ni gasire to ya gasose ni ga naki ngaki eria se ase location kiagusi igo bare gwa kurobererwa agwa kechikura barobererwa iga omuntu okora oegwo buganga ogeturengia nero osoete ogeturengia ninja ngogenda ndi kuburia obino nyambane omugano oye tindo chinanga nkiakorete lakini na record nera ase tokonyora nasaro akaibisi aringa narengo omugambi nyaribari kurworo omugambi osoete umana nyaribari omuntu togwe ushiyengima wetogeria musanyandusi musanyandusi yarenge muntu gwagieko nero yo ke family yo mugaka Simon Nyachae olise oyigo musanyandusi ntato mwabo Simon Nyachae tanto mali batamai tumoncho murigeria oyo tamanyeti omugambi to kwana musanyandusi oyo lengo omugambi ochole tu usi omusongo umusongo nero oli wa point ngekiri mbara yarenge colonial administration bono igabegetenga ningo moko bekera kikura abo omugambi abantu baroberera ini bachora omugambi bono abantu barenge nyari bari bamanyire barenga abantu bamana oyo nyakwerende Paulo Nyamweya mwana no mugaka oringa bwe kanisa ya ICDA na uba bachagete nyanjo taji ta so ete bugambi no mu pastor oringa bwo bachagete nyanjo ICDA kurworo no narengo kurukwa kiyondi gachite koti na uba anste koti ya kimera kiyo mangisia
yo mangi koti ne ritongo ria rengeria ria chagete kare na ritongo kurwororo omuntu oringo oroso ometerinde Musa Nyandusi gasoete obugambi inyuma 1930s 40s akamana ko bomugambi omana iga onjuranete busi ikaba modernized asa ari konyora atari kunyara kubundisa abantu iga ari kugenda ase nonye negesa kubinde oreta abantu baja kubundisa abayikoyo mbaje busi bakaja kusimeke kawa ekiagara bagusimba amanye kusimeke kawa abayikoyo mbali bayite bakasimeke kawa igari busi bakworokia abantu mune kawe gusime kunyosia coffee factory abayikoyo mbajite bakabundisa abantu aya nago tebyanga ekeranyolete nga busine bwende kumanya muna uburugyo bwawo butari bukima bakoruge ebyasi buya matoke na reta maraguli bagaje ngekiri bale guteranga omukungu omuswatyo yani omugusi karago nyoma akonyoma gusi yabatayanga na nyomiro musba na nyomiro omurugi nakibale batera na nyomiro omurugi nyira tabatero omurugi nyira tabatero digo na gotenga yabatayanga na nyomiro omurugi lakini ekarago nyoma omuragoli yabatayanga na nyomiro musba one is a cook, another one is a red. Igo barenge imbarenge bosio asa magendero yani imbarenge advanced imbarenge educated imbarenge ngakitorate iki tabi cyabonki yarenge bakorosi umuki chimbwa mbaso mete andra abanyadini barenge bonekera ari bucya igari kubundisa abagusimu bakorosi kitukia bakorosi bakumine emegeka bakorosi bitamba bakubinonye no wesi babujane krebi abuna marago abantu bari kororera nabo barenge igisukuru bakorosomya nimenye ninyore de cyuriya agasomira nyamunansi twatera nyamunansi oguti twatera round twigwegende bagoteteria matera arenga baruya togotera buya igo mbamanyete igo Musa Nyandusi no muntu obwate ebirengererio bitambe abagusi konyora utari rororire akaleta ekawa gusi abantu bari barenge basomire bamana bakasimeke ekawa akaleta kifactory kie kawa ekyo akaleta kibando gusime kwira ini kere babwate nende nabagambe bande barenge gusi ninyoro umugambi narenge umachoge urikoro kwanga chinjiriri yani aichanyole mwasimekire kibanda abantu kibando bagabuciara siarire otogora mwasimekira ini Musa Nyandusi nerorete kuchimeka kibanda iraini aya akaleta ebyasara sebyarenge kituka kikaleta kikoni amaguta yetaya kitinga kigosyobosie Musa Nyandusi nerorete kitinga kyarenge kera segocha baka keroka kitinga kyarengo igo no muntu orete tamagenderero gusi nero mutanga ni gusi ko gora motoka uyo lengo Manyaribari umotoko go kwange citroni Gono ngayare kuguru yani go nga ogurero che Musa ne kaya egari yani yari gukwama se amaja etire abantu bayimukiye iguru yagenda mu nero mutanga ni gore gari gusi nge naje guce citroni abantu baje mukigoro kayimo kiwo yagenda busiya bana umwagana muri atemba akiyatoko chigoko ndoje biro byana byakire ke producer ne Olense Mende gari ya brand nero kolete muna Musa Nyandusi nero kolete muna colonial administrator Y'Omonyaribari naenda akamana gosoa during independence naenda akakora during independence baka around njinimo roche na 1967 najya kite gukura kera kulete muno mugaka bwesi ko gukumya ole senior chief
Kore na kyo kore school ne gati ari ko kunga sinya musa nyandusi. Ine roya rose. Okay. Anda kekera to kuchukura buno to kwanere ko moncho murigereria igoro y'Enyomba Y'Omonyaribari ngagete na kwemanyiria mange igoro y'Enyomba Y'Omonyaribari ekera to ntako gosomia igoro na kia wantu amenyete omugusi ne chinyomba chinde onye kwabire ko gotubwati atobere to kwana igoro ye chinyomba chinde wono muhaka nemwere nakera to kuchukorera no bwate bitabu ndoche ngori kore bitabu ga ndoche no ligete migiro y'abaguzi ba Kenya tambuso abaguzi of Kenya no ligete y'abaguzi wisdom revisited gatie bitabu kolikana bo gitabu kikyo mugusi igitabu gike igoto kirigete egerege soke gekonya abaguzi ase omuntu bweke gusi bono ntogatebete mega iganga umunyangongo monene kurwa South Africa Orio orariro ogoruku Nelson Mandela igare goteba iga oise gukwanera omuntu gite aso omuntu ori asomerete niga kuigwira amato eja gukwana bone Kiswahili iga nigo kuigwira amato lakini osa kumukwanera omuntu aso omuntu abwororera irori niga kuigwira enkoro ibintu mbere biko igwekera gukwana enkoro n'amato enkoro n'amato bono nyogote gita omuntu aigwere enkoro aminto mukwanira omuntu wayo ana ko tatagwera amato mukwanira omuntu uri asomera bono negeko gitabu iki ntoke rosetie otwa giasoke ngakiye to gochi corona ya soerete ntwaji go kerunchi lakini giasoere ki bookshop nkiraria kisi campus maate bookshop gari town igorende nchenda so bwange bitawe bino kai biratoke umuntu araga ni gitawe bitawe nebi bono iga nabo bire bookshop nabo bire ki bookshop au okay naende okonyora mbiri bookshop birorinde nabo okonga kiresimi irinde mbirete irinde igoma no moncho murigereria koraga ni gatabu ne kigabari gatagiye kegusi namba nere gabu ye studio nabo konyara gotome message gochoro teba iningo no tagete gatabu neke andake nabo to konyara kire namba yawo to gwake rinda gonyora gatabu neke e onyara gosoma ekegusi nabo igo koraga namba ya nemwel ko gotumia namba ya studio nabo to konyara okubwatani ayana nemwel uyibo igo kulika paka chikale namba bwate ekero kiriya gendrete kwegerera ekegusi ase orgongo roitorwa gusi omwaka nemwel ndobwate chikalenda tobegeta wao munabone kalenda ye yaringe enyangi ye getinge ebitambo kiro bya yawo chikalenda kero omwaka ngosoki tole kieke gusi na bebwata marieta ye gusi kere omuntu no balema emitingi yonse egetamo baka twagenda bakegesunta gya chache kya masaba mbiya mono bono ebibyonsi mubwate ntobwate mbiya mono mugaka basoko irari bagari yako tosemye kegusi na ukwana no mugusi asopwagari anyari kumanya anegoro y'Enyomba Y'Omonyaribari nabo kumanya igoro yekegusi gyaito twaturutumbira abana asenge njanda akayogo tamanya abantu bate abana baito barogiro batararugwa erabiye karo gatabana baye mawakire mbiya mono murari mbiya mono na endrende talinje manyetonsi abantu nabange bamanyete obumanyi obugukime nabo tokubura buri abande iri tonyoreke kamiri bwase keberete igo monene Nyasaye agosesenia sonse mbiya mono humoncho murigereri bono hasoko irebere byao na konyara gosanga mona intwe na gukwana mona intwe asoko nyara kurigereria umuruburi bw'Ching'Igikero cy'omugusiri tukuri rero ko twakwanira igoro y'Omonyaribari go kanande ngakiende chinga kichinde asebiro bune bigatomerane gagasubwa nsubu mugusiri nero Ndizi TV egatogandre tukwanira igoro yechimbwa chinsoni borosene chinga ko cy'umugusi asomurobyo bw'Ching'Igikero kirabuna ngo ikomwerio asomurobyo bw'eri tukuria rero gendra gotobwatia wetera sensemeria y'emitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News na bagensemeria ya YouTube na bokondra gotobwatia buna Ndizi TV News tomo cha gotengera umurobyo bw'Ching'Igikero wekanande ngakiende letera nenchenkro ko Vincent Biyamono tenga kelitoke moiwe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turinikirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusoburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enotisano nebire ibere isano nemo kianda ibere inyaisano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Wego naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene. Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chi birika cyuko belia mache, DVD players, chi machine cyuko gingira, ebirobu byestima bichi aina ao. Power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester systema, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kero muntu nawe atumuganoye kurwe iburetwe guikabono korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchie sumuganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita